Здравейте! Здравствуйте! Мой преводчик будет Наталья Седова. Привет от слънчева България, привет от слънчев бряг. Много от хората знаят какво е това. Здравствуйте, привет из Болгарии, солнечной Болгарии, привет солнечного берега. Многие из вас знают этот урок. Извините, я буду переводить, потому что она хочет говорить на родном языке. Разделила колегата преди няколко минути. Моята съдба е подобна. Преди 27 години в моите очи слънцето изгасна. Просто една сутрин се събудих с половината тяло, което го нямаше. Я благодарю коллеге, который был только что передо мной выступал. Моя судьба подобная. 27 лет назад я просто проснулась, и моя жизнь закончилась. Солнце угасло. Точно. И знаете ли, от едно младо момиче аз трябваше да се уча да говоря, да се храня, да вървя сама и да обслужвам цялото си семейство. Я была очень молода, но мне нужно было заново учиться говорить, ходить и помогать своей семье. У меня двое детей маленьких. Всичко това беше някога. Аз не пожалях никакви сили и не приех, че може да има нещо, което да прекъсне живота в мен. Он е живот, за който съм мечтала цял живот. Но я не приняла диагноз и решение врачей, что моя жизнь закончилась. Я искала. Это невозможно, просто было невозможно, чтобы моя жизнь закончилась. Правих всичко възможно, за да бъда отново на крака. Правих всичко възможно и не жалих никакви сили или възможности. А аз съм и медик. Я делала все возможное, чтобы снова стать на ноги. Я искала, я делала все возможное, при условии, что я медицинский работник. И се получаваше така, че ставах все по-зле и по-зле. И се получаваше така, че някой ми сложи квалификация за инвалид и аз вече вдигнах над 90% от инвалидите. Становилось все хуже и хуже. Кто-то мне поставил квалификацию инвалид. Я дошла до 90% инвалидности. И питам аз, има ли институция, има ли човек, има ли някой, който може да измери величината на човешкия дух? Я задаю вам вопрос. Есть ли институция, инстанция, есть ли человек, который может установить, не могу найти русского слова, измерительную единицу найти для человеческого духа? Это разве возможно? Всичко е в нас. Всичко е в нас самите и ние сме отговорни за абсолютно всичко, което става в нашия живот. Все в нас, сила в нас, и мы носим ответственность за нашу жизнь. Когато ползват външни обстоятелства, когато ползват външни средства, аз ставах все по-зле, докато не разбрах, че трябва да се обърна вътре в самата себе си. Когда ждала помощи от внешних обстоятельств, становилось все хуже. И тогда я поняла, что нужно искать в себе силу переменить все. И тогава взех две много важни решения – да бъда здрава и щастлива. Тогда я взяла очень важное решение – быть здоровой и счастливой. Години след това, години, аз се срещнах с нещо, което е уникално. Бонусът здравето. Здравето ми е само бонус към всичко това, което получих от For Life. Несколько лет позднее я встретила For Life. Но то, что я вижу, мое здоровье, это только бонус к тому, как меняется моя жизнь. Аз имам нормален социален живот. Аз пътувам на моите коли, машини, както искам. Аз се усмихвам и ходя по дискотеки. А моите колеги ми си казват, ти не си ли на инвалидна количка? У меня прекрасная жизнь, прекрасная социальная жизнь. У меня вторая машина, она себе купила джип. Мария ходит по дискотекам. Я вас уверяю, это человек, который не сходит с танцем, она постоянно танцует. И когда ей звонят бывшие ее коллеги, медицинские работники, они ее спрашивают, а ты еще живая? Това е моят живот. И аз никога няма да го дам за нищо, защото съм безкрайно щастлива от това, което съм сега.
Това е благодарение на Форлайф. Това е благодарение на тази любов, която ми дадоха хора като Наталия, като Таня Ячнея, като доктор Алимова. Благодаря ви. Это моя настоящая жизнь. Переменила все, переменила качество, переменила здоровье. Мария очень благодарна мне как спонсору, потому что действительно разница в регистрации у нас 2 дня. Когда я узнала об этом, я пришла к Марии и сказала, мне нечего благодарить, я ничего не знала, но она сказала, раз ты там, я с тобой. И вот мы вместе здесь. Вярвайте. Обърнете се вътре в себе си и променете каквото желаете. Няма нещо, което може да ви се случи на този свят, ако вие не го желаете, ако вие желаете доброто. И както каза майка Тереза, аз никога няма да се включа в движение против войната, аз ще работя за мира. Аз бих казала, никога повече няма да лекувам. Аз ще говоря само за здраве, за щастие и за любов. И по словам матери Терезы, не боритесь против войны, боритесь за мир. То есть не боритесь против болезней, боритесь за здоровье. Будьте вы здоровы, рассказывайте о бизнесе, рассказывайте о том, как люди могут применить свою жизнь. Вы это можете.